России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи ноябрьла 22-ибил, талат бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистанна бекӀ Сергей Меликовла хъарбаркь хӀясибли акӀахъубсири регионна фонд «Лерилра цахӀнар» ибси уличил. Илис хъулри ва объектуни тӀашдалтути подрядный организациябани фондлис кумеклис 1 миллион къуруш арцла дедлугули сари. Илди арц дяхӀчииути сари нушала республикала алхунтала хъалибаргуни гӀердуцес багьандан. Илди алхунти Украинализиб бетурхуси дявила хасси балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтала хъалибаргуни гӀеббуцес багьандан. Ил пачалихъли бирусиличиб чеимцӀаси кумек саби, саби гӀяхӀъулатани ва организациябани гӀеббиахъуси. Хъулри тӀашдалтнила компаниябала вакил ХӀямзат МяхӀяммадовли бурни хӀясибли, «Лерилра цахӀнар» бикӀуси фондли лябкьуси дуслизибра кумек гӀеббиахъуси саби. ГӀебшнила призыв бетурхухӀели, гӀярмияла къяянази къуллукъбарес хӀебякьунти цацабехӀти пачалихъла хӀянчизартала уршбала умачилси сияхӀличил регионна бекӀ Сергей Меликов тянишиуб. Илини буриб, дявила къуллукъуни дузахъес хӀебукьес багьандан уббилхьули биъни чебаэсли саби. Сен цацабехӀтас гӀярмияла къяяназиб къуллукъбарни чебла сабсив, цархӀилтас биалли агарсив? СенахӀенну илдала дудеш-нешли гӀяхӀти хӀянчурби дузахъухӀели. Дила генерал-полковникла гъамтани къуллукъбарес чебли хӀушалалтас чебси ахӀенсив? — викӀи Сергей Меликов. Илини республикала вице-премьер Рамазан Жафаровличи хъарбариб, гьарилти уми ахтардидарили, низам-кьяйда хӀясибли гьарли-марси багьнала бегӀти якьинбарахъес ва уббилхьутира илкьяйдали багьахъес. Пачалихъла къуллукъчибази гьанбуршулра, хӀушала уршби гӀярмиялизи бархьес къайгъилизир диадалли, хӀушаб илгъуна хӀянчиличир дузес гӀягӀнидеш агара. Къуллукъуни пайдаладарили, жамигӀятлизирад декӀардирес асухӀебирар, — цӀакьбарили буриб Сергей Меликовли. МяхӀячкъалала бекӀ Салман Дадаевли багьахъни хӀясибли, 106 ятимлис квартираби дедили сари. Илала гъай хӀясибли, ца гьакӀли илдицад хъулри тах шагьарлизир гьачамалра дедибти ахӀенри. Илала дурабадра, хъулрала площадь тӀалабуначиб имцӀаси кьадарла саби, 45-личибад 55 квадратный метрличи абикибси. Ятимтачил бархбасунси масъала нушала республикала бекӀ Сергей Меликовли хасси хӀерудилиуб бихӀуси саби. Иличила гьанбушиб Дагъистанна вице-премьер Муслим Тилякавовли. 2021-ибил дуслизир илди харжанас чеимцӀали 500 миллион къуруш арцла декӀардарибтири, ятимти ва цӀуръаби хъулрачил гӀеббуцахъес багьандан. Республикала «Педагогический пропуск. Учитель будущего» ибси уличил авъибил форум бетурхар Дагъистаннизиб. Ил балбуц бетурхуси саби ноябрьла 26-личиб Дагъистанна багьуди гьалабяхӀ башнила институтлизиб. Иличила багьахъур багьудила министерствола пресс-службали. Балбуцличиб Россияла дусла учитель у сархили чедибикибтанира бутӀакьяндеш диру ва чула устадешличила буру. Пресс-службали балахъули саби, балбуц Дагъистан Республикала 2023-ибил дусла учитель конкурсла муниципальный бутӀаличи хӀядурбикӀнила дазурбазиб бетурхниличила. МяхӀячкъалала шагьарла цаибил больницала тухтуртани Донецкла Халкьла Республикалис гӀяхӀбаркьла кумекла 20 тонналичир имцӀали дархьиб. Иличила багьахъур учреждениела пресс-службали. Бурхьуси кумек къуллукъбирутас гӀягӀнити секӀал дучили бархьибсири. Илизи кадерхур берк-бержла продуктуни, термобельё, ванати кьапӀни, ванати палтар, дармунти, умудеш бирнила гӀягӀниахъала. Дагъистаннизиб газ матъал вегӀдешла хъули тӀашдалтути ванзурбала участокуначи биахънила хӀянчи даимдирули сари. Илаб хӀербирути газличил гӀебхӀебуцибти адамтани дугьабизуни ва гӀярзаби делкӀес бирар, программализир бутӀакьяндеш дарес багьандан. Дугьабизурли гӀергъи, илди программализи кабурхахъути саби. Декабрьла 2-личиб валхӀелуси ургъанна бархӀи дурабуркӀуси саби. Ил бархӀи республикализир жура-журала далдуцуни дурадуркӀу. Илди-ургаб «Россия — дила тарих» музей-парклизиб гӀядатлибиубливан халкьани-ургабси балбуц бетурхар, ЧебяхӀси ВатӀа дергъла тарихла тест дурабуркӀу. БутӀакьянчибани чула багьудлуми ахтардидарес бирар, 30 суайс жавабти делкӀи. Ил тест оборонала министерстволи хӀядурбарибси саби. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Китайла оборонала министрли чула улкала хӀурматбирес гӀягӀнили биъниличила буриб. Китайла оборонала министр Вэй Фэнхела америкалан коллега Ллойд Остинничил къаршибикибхӀели, илкьяйдали дугьаизурсири. БусягӀятла замана Китайлара Америкалара ургарти бархбасуни вайдиубти США-ла гӀяйибличил сари. Илис жавабкардеш дихес гӀягӀниси саби США-ла улкали, Китайли ахӀенну, викӀи Вэй Фэнхе. Иличил барх илини буриб, Китайли халаси пикри бяхӀчиуси саби кӀелра улкала бархбасуни ва ярагъладарибти цӀакьани гьаладяхӀ дашахъес багьандан. Амма США-ли Китайла Халкь Республикала хӀурматбирес гӀягӀнибиркур. Иранна улкали Тегеранни Москвалис дявила беспилотникуни дедиб ибти багьахъниби дурадухъунхӀели, къалабаси экспертуначилси гьунибаъни дураберкӀиб, Украинала специалистунира жибарили. Илдала пикри саби ил суал гьар шайчибад хӀербарес. Западла улкнани бурули саби, бусягӀятла замана Иранни Россиялис Украинализир пайдаладарахъес багьандан дявила беспилотникуни дархьили сари или. Москвали ва Тегеранни илди гӀяйибти мардирули ахӀен. Иранна дурала улкнала шайчирти къуллукъунала министерствола бекӀ ХӀусейн Амир ГӀябдуллахияни бурни хӀясибли, Россиялис беспилотникуни дедибтири Украинализиб хасси операция бехӀбихьес чумал баз гьалар. Илини илкьяйдали буриб, Тегеранни Украиналичил гьунибаъни дураберкӀес хӀебиъниличила Украинала шайчибти хӀебакӀни багьандан. Россиялизи кадерхурти сагати регионти, Луганскла ва Донецкла халкьла республикаби, илкьяйдали Херсонна ва Запорожьела областуни дармунтачил гӀердуцили сари. Иличила багьахъур Россияла арадеш мяхӀкамбирнила шайчивси министр Михаил Мурашкони. Илкьяйдали улкала цархӀилти субъектуназибад илди регионтази чеимцӀали 1000-цад специалист бархьили саби, къалабаси медицинала кумек гӀеббиахъес багьандан. Россияла дурабси разведкала кабизла директор Сергей Нарышкинни бурни хӀясибли, чула кабизла хӀянчизартани мурталра США-ла шайзирадти баянти дурцули сари, СНГ-ла улкназир гьиркусъала дирути, къалмакъар ва бижгурдеш алкӀахъес багьандан. Илгъуна баркьудлумала хӀясил саби бусягӀятла Украинара. 10-дли дусмазиб миллатчидеш алкӀахъули ва Россияличи гьими абилкьули, гьанна ил даражаличи бикахъибси. Нарышкинна гъай хӀясибли, вавалибяхъибси Украинализибад миллатчибала ва рушбатчибала пачалихъ бетаахъур. Нушала улкала президент Владимир Путинни саби гӀяхӀъулатала цалабяхъунази каберхурли, хасси дявила балбуцлизиб Донбасс балтахънилизиб бутӀакьяндеш дирути бургъанти дявила ветерантала даражаличиб бирнила хӀукму къулбасбариб. Иличила хасси документ ноябрьла 21-личив тасдикьбарили дурабухъунси саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.